Et voilà يا خاوتي le formulaire تاعنا عمرناه en ligne كيما راكم تشوفوا سي لو برويون باسكو انا جي با ديكلاري جي با كونفيرمي باسكو دي فوس انفورماسيون دونك هنا راح تلقاو كامل لي انفورماسيون كوريسبون بارابور لو فورمولير تاعكم. السلام عليكم خاوتي مرحبا بكم جيسبر كو فوزالي بيان. في هذا الفيديو ان شاء الله راح نوري لكم كيفاش راح تعمروا لو فورمولير دو دوموند فيزا ديالكم en ligne. Donc on va passer sur le PC ان شاء الله وراح تشوفوا la procédure à suivre. Mais je vous invite يا خاوتي de regarder la vidéo du début jusqu'à la fin باش تيفيتيو les erreurs lors de remplissage de votre formulaire. يلا. On est bien sur la plateforme France Visa يا خاوتي. En tous les cas راح نحط لكم رابط هذه la plateforme في la description تاع الفيديو ولا وصف الفيديو ان شاء الله باش تكليكيو عليه ديريكتومون راح تخرجوا vers هذه la plateforme. Donc واش راح نديرو هنا يا خاوتي on va cliquer sur créer un compte ولا راح نكريو un compte. نكليكيو عليه نلحقوا في هذه لاباج يا خاوتي on va renseigner nos informations personnelles. Donc عندك le nom, le prénom, adresse électronique et la confirmation de votre adresse électronique يا خاوتي وزيد le mot de passe et la confirmation de votre mot de passe. Bon, je vais cliquer على لي كاز هذوما باسكو على بالي في القناه تاعي يتبعوا معايا مكفوفين معناتها اللي ما يشوفوش. دونك كل ما نكليكي على كاز دونك السيستم تاعهم سونور دونك يقولوا لهم فوالا il a cliqué sur telle كاز والمعنى تاعها دونك راح يشرح لهم واش مع حاب يقول. دونك هلا لا بروميير كاز هذه سي لو نون, لا دوزيام كاز سي لو برينون, la troisième case c'est l'adresse électronique ou l'adresse mail. La troisième case يا خاوتي ou bien la quatrième case c'est la vérification de l'adresse mail معناته تعاود taper pour une deuxième fois l'adresse électronique تاعك. اما هنا عندك le mot de passe وهنا تكونفيرمي لو مود باس ديالك وهنا tu coches bon afficher le mot de passe اللي كان بغيت اوكي وهنا vérification de captcha donc tu vas mentionner le système bon le numéro هذا de vérification كامل. Donc je vais mentionner dès maintenant que 3 6 U W majuscule sachant que هذا النيميرو يتبدل d'une candidature vers une autre. Ok, donc je vais renseigner les informations personnelles. Tac, Walid. Le prénom, on va dire par exemple PH. Adresse électronique, je vais mentionner cette adresse. Tac. Alors le mot de passe, je vais dire tac. Ok. Ok. Et je vais cliquer sur créer un compte. بعد ما كرينا الكونت ديالنا يا خاوتي راح يبعثوا لنا un mail de confirmation de notre adresse mail. Donc واش راح نديرو on va cliquer sur confirmer mon adresse mail. Très bien. De cas que l'adresse mail تاعك confirmée, on va retourner, on va se connecter vers notre compte. Ok, on clique sur se connecter. نلحقوا بهاد la plateforme يا خاوتي. Qu'est-ce qu'on va faire? On va cliquer sur créer une nouvelle demande dans un nouveau groupe. On clique créer une nouvelle demande. Donc هنا on va renseigner toutes nos informations correspondant على الدوسي تاعك par exemple. Donc هنا قال لك nationalité actuelle. On va dire algérien ou bien voilà algérien. Donc هذه خليوها non, c'est pas la peine de la changer. On va تعطيك votre séjour. هنا راح نحكيو على le séjour تاعنا. Donc رانا عايشين في الجزائر par exemple. Alors type de visa demandé. Donc هنا court séjour, long séjour ou la transit. Donc هنا لكن par exemple tu vas faire une demande pour visa touristique لكن راح تروح par exemple pour le tourisme ou la maladie ou la un autre motif donc ما راحش يديباسي لك par exemple un mois ou 2 mois. Donc هنا راح تختار visa court séjour. visa touristique هي visa court séjour أقل من 90 يوم. لكن par exemple pour études par exemple pour les étudiants long séjour donc هنا راح تختار long séjour أكثر من 90 يوم ولا regroupement familial par exemple هنا أكثر من 90 يوم. Donc هنا راح نقوله par exemple long séjour. Ok. Après, destination principale de séjour. معناته وين راك رايح لفرنسا؟ اسكو فرانس متروبوليتان؟ اسكو موناكو؟ اسكو غوادالوب ولا غويان؟ دونك حنا راح نقولوا فرانس متروبوليتان في فرنسا معناته الخريطة الجغرافية لفرنسا المتواجدة في أوروبا. أوكي؟ باسكو باغ اكزومبل غوادالوب و غويان متواجدين مش في أوروبا، جزر خارج أوروبا ولكن تابعة لفرنسا. حنا راح نقولوا فرانس متروبوليتان. Alors, هنا ville de dépôt de votre demande. Est-ce que في Alger ولا عنابة ولا وهران؟ دونك هنا باش تعرف لا فيل وين راح ديبوزي فيها لا دوموند تاعك. سي فريمون فاسيل، تبع معايا باش نوري لك. في الفيديو السابق اللي درتو كيفاش دير باش تتحصل على موعد باش دير ديبو دو فيزا تاعك، حكيت دون جي بارتي لا سيركونسكريبسيون كونسيلير اللي هذه هي يا خاوتي كيما راكم تشوفوا. دونك هنا كاين قنصليات الفرنسيه في الجزائر، كاين القنصليه الفرنسيه في الجزائر الوسطى الجي سونتر، وكاين في قسطنطين وعنابه تانيت، وكاين في وهران.
اوكي دونك هنا تلقاو الولايات التابعه للقنصليات هذوما. باغ اكزومبل نقولوا مثلا المغير تابعه القنصليه الفرنسيه في الجزائر الجي سونتر. نقولوا مثلا الطارف تابعه للقنصليه الفرنسيه المتواجده في عنابه. نقولوا مثلا سطيف تابعه للقنصليه الفرنسيه المتواجده في قسنطينه قسطنطين. نقولوا مثلا كونسولات تاع وهران تابعه لها باغ اكزومبل تيارت، عندك البيض، عندك شلف، برج باجي مختار. دونك هذوما تابعين القنصليات الفرنسيه، القنصليه الفرنسيه المتواجده في وهران. دونك انت ولا انت اللي كان راك ساكن في واحد من الولايات هذوما، دونك شوف هاد الولايات لاي قنصليه تابعه. اوكي دونك حنا باغ اكزومبل القنصليه الفرنسيه تيزي وزو تابعه للجزائر الوسطى. اوكي دونك راح نولي الفورمولير تاعي، دونك راح نختار الجي، معناته راح ندير ديبو دو فيزا تاعي في الجي سونتر. ونفس الشيء بالنسبه لكم يا خوتي. وهنا راح نحكيو على فوتر دوكيومون دو فواياج، معناته لو باسبور تاعك. دونك ايدونتيتي سي نورمال سي الجيريان، دوكيومون دو فواياج سوا باسبور اوردينير ولا باسبور دبلوماتيك ولا باسبور دو سيرفيس، باسبور اوفيسيال ولا ليسي باسي. دونك حنا راح نختارو باسبور اوردينير. اوكي numéro de passeport ou la numéro de commande de voyage, numéro de passeport تاعكم. دونك هنا فيما يخص le numéro de passeport parce que je sais que beaucoup d'entre vous يا خوتي ما يقدروش يعرفوا واش هو النيميرو، باسكو كاين نيميرو شخصي ولا كاين النيميرو تاع الباسبور. نتوما واش راح تختاروا؟ دوكا تيك راح نوريكم افيك مون باسبور. دونك هذا هو الباسبور تاعي. دونك انت شد الباسبور ديالك. اوكي فتحوه حتى وين تقابلك الصوره تاعك، معناته تقابلك الصوره تاعك تكون ديريكتومون ما تكونش بالمقلوب. اوكي ومن بعد تيك هي النيميرو هنا تحت الصوره تاعك، كاين نيميرو هنا وكاين نيميرو الفوق. دونك انت اخذ هذاك النيميرو اللي كاين الفوق، هذاك هو النيميرو راح تاخذ اون كونسيديراسيون، هذاك هو لو نيميرو دو طون باسبور. ساشون كو كي تجي تعمل الباسبور تاعك بالك دير الغلطات لور دو لا سيزي، سينو ما يخليوكش تدخل. وزيد كي تخلص لي فري دو فيزا تاعك ولا لي فري دو دوموند ديالك دو فيزا راح ما راحش يترومبورسيو. دونك فات تري اتونسيون يا خوتي. دونك انا وريت لكم كيفاش راح ديروا، باسكو على بالي كان نقول لكم فوالا اختار رقم جواز السفر ما تعرفش باسكو يا دو نيميرو راح تحل فيهم شكون. اوكي دونك انا راح نمونسيوني ان نيميرو كيلكونك يا خوتي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 سي ان اكزومبل يا خوتي. ومن بعد تيك هنا دات دو ديليفرونس، معناته وقتاش مدولك الباسبور تاعك ولا وقتاش خرج الباسبور تاعك. نقولوا مثلا نخرجوا الباسبور تاعي 01 01 2025 ان اكزومبل. Donc avec la date d'expiration du passeport تاعك نقولوا 01 2035. C'est un exemple يا خوتي. دونك هنا votre projet. دونك هنا علاش راك تروح في فرنسا ولا لا ريزون دو طون بروجي. دونك حنا راح نقولوا étude، راح نروحوا pour étude. انا قلنا بلي long séjour pour étude. اوكي c'est un exemple. Après pour le motif de séjour principal يا خوتي نختاروا étudiant. اوكي on clique sur vérifier, on clique sur suivant. Oui. لحقنا في غير لا بارتي يا خوتي. دونك هنا on va renseigner nos informations d'identité يا خوتي. دونك هنا عندك لو سكس، دونك féminin ou bien masculin. Après état civil, on va dire célibataire, divorcé ou bien marié. Donc on va dire célibataire. Après عندك le nom, je vais dire par exemple Walid. Le prénom, je vais dire PH. Après هنا le nom de naissance اللي كان par exemple مختلف على اللقب تاعك دوكاتيك. وهنا date de naissance, je vais dire par exemple 01 2000 par exemple. Lieu de naissance Tizi Ouzou. Tac. Pays, territoire de naissance Algérie. Nationalité actuelle c'est algérien. Donc numéro de nationalité d'identité. هنا فيما يخص le numéro de nationalité d'identité يا خوتي شفتوا هذيك التصويره تاعكم في الباسبور. دونك ماركيو الرقم هذاك اللي جاي لتحتها، هذاك هو اللي راح تماركيوه هنا. قبل ماركينا هذاك الرقم الصغير اللي جاي الفوق ادروات، دوكا تيك راح تماركيو لو دوزيام نيميرو هذاك اللي جاي تحت تصويرات الباسبور تاعكم. هذا هو. On va dire par exemple 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 hop. Après هنا nationalité la naissance c'est différent. Donc هنا la nationalité تاعك اللي كان مختلفة. Donc il y a par exemple de changer la nationalité vu qu'on est des Algériens. وهنا les coordonnées تاعك donc adresse je vais dire Tizi Ouzou. Code postal 15000. Ville Tizi Ouzou. Pays territoire Algérie. Le numéro de téléphone donc par exemple je vais recopier celui-là باش نسهلوا الامور.
حنا par contre رحنا 213 1 2 3 4 5 6 7 8 9 t'ajoutes 2 0 213 باش تماركي النيميرو تاعك ابري بلا ما تماركي زيرو هذاك ماركي ديريكت 6 7 ou bien 7 quelque chose ou la 5 quelque chose. Après هنا adresse mail نحط هذه par exemple. Après on arrive vers l'étape détail de votre identité. Attends, je vais zoomer un petit peu. واش قال لك alors résidez-vous dans un pays autre que celui de votre nationalité actuelle معناته اسكو راك ساكن في بلد واحد اخر على الجنسيه تاعك نقولوا مثلا نحن جزائريين يكون واحد ساكن باغ اكزومبل في تونس ولا يكون واحد ساكن في المغرب ولا يكون واحد ساكن في السنغال ولا في تشاد دونك حنا راح نخليوها نو راني ساكنين في الجزائر. Alors, votre famille. Rejoignez-vous ou voyagez-vous avec un membre de famille ressortissant français? Non. Ok. Des membres de votre famille résident-ils en France? Donc, les Canadiens, par exemple, qui ont des membres de votre famille, par exemple, ils connaissent l'ach, l'ab, ou la, l'ort, ou la, l'homme. Ok. Donc, si oui, donc tu vas renseigner leurs informations personnelles. Ou là, par exemple, quand tu mentionnes Ammek, ou la Amtek, ou la Khalik, ou la Khaltek, donc quand tu mentionnes Huma, il n'y a pas de souci. Sinon, on خليوها non. Ok. Après, votre activité. Donc, هنا l'activité تاعك واش هو؟ Est-ce que agriculture ou la architecte ou la artisan ou la artiste ou la عندك autre ou la autre technicien ou la banquier ou la cadre d'entreprise ou la chauffeur routier ou la chef d'entreprise ou la chercheur scientifique, chimiste ou la étudiant chômeur. كاين chômeur pour les touristes par exemple, commerçant, diplomate, électronicien, élève, étudiant, stagiaire. هنا élève, étudiant, stagiaire. Donc, là, on va renseigner secteur d'activité. Donc, tac, études. Voilà, études. Enseignement. Ok. Nombre de l'employeur de l'établissement d'enseignement, je vais dire université. Mouloud. Mameli de Tizi Ouzou. Adresse Tizi Ouzou. Code postal. Vous allez renseigner les vraies informations هنا يا خوتي يعني مباركنا عمر باش نوريكم كيفاش راح ديرون اما نتوما عمروا لي vraies informations 15000 ville Tizi Ouzou Armes Tizi Ouzou Algérie. دونك هنا راني نعمر لي زانفورماسيون تاع الجامعه اللي قريت فيها اوكي دونك هنا لو نيميرو دو تليفون للجامعه الا كان عندك سينون vous pouvez le demander او موجود اون لين 00 213 alors 1 2 3 4 5 6 7 8 9 c'est un exemple adresse mail دونك راح تحطوا université par exemple mouloud mamri @gmail.com comme un exemple suivant. Alors précédent séjour قال لك هنا est-ce que déjà voyagé déjà الفرنسا ولا لا دونك حنا نقولوا نو كان فواياجينا ما نوليو شي حصله لحقنا في لا كاتريام بارتي اخوتي دونك هنا راح نحكيو على ديتاي دو نوتر سيجور دونك هنا قال لك دات داريفي بريفو سور لو تيريتوار فرونسي معناته وقتاش راح تلحق ولا تفواياجي سور لو تيريتوار فرونسي نقولوا مثلا او موا دوت نقولوا مثلا لو 15 اوت ان اكزومبل ou là le 20 août. Un exemple, je vais dire 20 août. Voilà. Là, nombre de mois de séjour. Est-ce que entre 3 et 6 mois, ou là entre 6 et 1 an, ou là supérieur à 1 an. Donc, on va supérieur à 1 an, parce qu'on avait dit ça serait un long séjour. Ok. Vos motifs de séjour. Donc, là, il y a numéro EEF, معناته études en France. Donc, là, راح تحطوا le numéro ديزاد ديالكم اللي عندكم في الكونت باستيل تاعكم. Donc راح تحطوا le numéro تاع الكونت باستيل ديالكم. J'ai récupéré le numéro ديزاد يا خوتي هذا c'est un faux numéro. Donc je vais cliquer. نلحقوا بها la dernière partie يا خوتي اللي هي les justificatifs. Donc هنا يا خوتي قالوا لكم انه la numérisation de vos pièces justificatives est une procédure à privilégier. معناته ممكن المستقبل القريب ان شاء الله راح تولي la justificatif ou bien la numérisation معناته le scan de vos documents يا خوتي راح تولي une obligation. OK. اما دوكاتيك c'est pas une obligation. Donc لكان par exemple pour accélérer le processus de traitement تاع الدوسي تاعكم يا خوتي قادرين تاجوتيو les pièces justificatives. كيما هنا par exemple tu cliques برك هنا tu vas rajouter par exemple la photo. Je vais dire je vais rajouter cette photo là.
ok, هما راح يشارجيوها. donc ceux-là les fichiers de type PDF peuvent être téléversés. ok, donc la photo تاعكم لازم تكون en PDF. الا كانت en JPEG راح تحولوها en PDF. ok, وقال لك la taille تاعهم il faut pas dépasser 2 mégas. وهنا par exemple قال لك si vous êtes titulaire d'un document de voyage officiel, présentation obligatoire d'une note verbale. هنا les documents officiels par exemple les passeports diplomatiques au كامل donc هما يسحقوا une attestation ولا une note de la part le ministère des affaires étrangères. donc هما يعرفوا واش هاد الحكايه. اما حنا par exemple pour les étudiants يا خاوتي donc هذه هي un document de voyage délivré depuis moins de 10 ans donc هو le passeport تاعنا راح تكليكيو برك هنا et vous allez joindre votre passeport يا خاوتي y compris pour objet de votre séjour. donc l'attestation d'inscription au niveau de l'université et aussi la fin de procédure pour l'espace Campus France ou bien dernier diplôme obtenu. donc راح تجوتيهم هنا. ok, donc هنا فيما يخص les ressources قال لك un minimum mensuel de 615 euros par mois. هذيك attestation de ou le bordereau de retrait de 7500 euros راح تجوتيوها هنا par exemple. وزيد le reste des justificatifs. وهنا فيما يخص l'hébergement vous allez joindre l'attestation d'hébergement تاعكم ولا le bail de location ديالكم ولا la réservation d'hôtel تاعكم. vous allez la joindre ici et puis on clique sur poursuivre, sachant que les كما اجوتيتيوهم شي خاوتي c'est pas grave. ok, les كما عندهمش هاد les documents c'est pas un souci, on va cliquer juste sur poursuivre. ok, voilà ya khawti. On va que je clique, je déclare toutes les informations fournies sont correctes et complètes. Je m'engage à imprimer et signer ou faire signer le formulaire associé à chaque demande. Très bien, là je vais pas poursuivre parce que c'est des fausses informations. donc je vais cliquer juste sur imprimer, je vais le télécharger. et voilà يا خاوتي le formulaire تاعنا عمرناه en ligne كما راكم تشوفوا c'est le brouillon parce que انا j'ai pas déclaré, j'ai pas confirmé parce que c'est des fausses informations. donc هنا راح تلقاو كامل les informations correspondent par rapport لو فورمولير تاعكم. فوالا يا خوتي جيسبر الفيديو كان مفيد لكم وساعدكم كيفاش راح ديروا لو رومبليساج دو فوتر فورمولير. الا كان عندكم سؤال ولا اي استفسار حطوه لي برك في الكومونتير راح نجاوبكم في فيديو لاحق ان شاء الله. الى ذاك الحين يا خوتي جو سويت tous bonne chance et bon courage et suite favorable pour votre visa. سلام.